Guys, na·simang nikna man·enga, da·o chinga chicken grill songna am·enga, pura on·enga, da·o do·o ia purao curry on·enga, undisa jalik gura on·enga, aro black pepper on·enga, iako mix ka·enga da·o, name mix ka·emung. Iako do·omung mix ka·gen, da·o mix ka·enga, do·o japungmung. Do·o be·enmung, na·simang nikna man·enga. Iako name gimikko mix ka·e fry ka·na nanggen. Da·o to roenga. Na·simang niangbo fry ka·engako undisa namkali mine fry ka·na nanggen. Dake gitchakemung fry ka·na nanggen. Fry ka·a bon·aha, na·simang nikna man·enga. Guys, da·o lemon iako juice tarina am·enga. Dressing salad tarinani. Na·simang niangaibo video-ko joljol. Sepa bon·aha. Da·o iako sakiengaha. Bichi donggiparangko. Da·o soya sauce on·enga. Soya sauce, da·o maia bija bichi on·enga. Hani, da·o rasin gipok on·enga, dakemung da·o ginger on·enga. Da·o iako name mix ka·e, ia be·enko saucepan-o name bosaimung. Ua sauce tarigipako iano gimik sauce-ko roatgen. Sauce roengaha. Da·o iako, ia sauce on·ani ja·mano butter on·gen, nibo butter on·engaha. Butter on·a bon·aha. Da·o iako chanenga, chulao songgen. Da·ode salad dressing tarienga, rasin gipokko on·enga. Dakemung aro ia chini on·na nanggen. Dakemung black pepper on·enga. Vinegar on·enga. Mustard paste, oregano on·enga. Da·ode salt on·a, on·tisa. Dakemung olive oil on·enga. Iako name mix ka·e da·o lettuce bijak. Ia capsicum, blue capsicum, ia green capsicum, aro iade mingipa tomato gitchakgipa. Salad dressing-ko chinga on·gen. Chicken grill curry. Chobijok.